N'hésitez pas à mettre un petit pouce bleu, à mettre un petit commentaire, à partager cette vidéo si vous avez aimé cette vidéo. Et merci beaucoup à ceux qui le font en tout cas, ça fait plaisir. Bonne vidéo. Ouais, enfin, j'ai réglé les problèmes de son. Et du coup, ça va aller mieux. Là, j'ai exporté du coup la piste audio, j'ai retravaillé le son entre temps. J'ai raccourci la musique parce que ça allait pas, du coup c'était beaucoup trop long. On a un truc qui est plus cohérent avec l'anime, bien plus court et tout. Et pour les bruitages, ouais, j'ai acheté les ballons. Justement pour que... pour l'explosion des yeux. En fait, l'idée c'est que voilà, les sons ils soient uniques et qu'on pioche pas dans des banques de données de son quoi pour les bruitages et qu'on fasse nous-mêmes le bruitage pour que ça soit voilà une animation assez unique. Je vais essayer d'interpréter la voix du petit squelette quoi. Bon, c'est parti du coup. Je pense que ça va le faire ça. On va voir, je vais juste... Bon, là, ça va faire bizarre tout seul. Mais au fur et à mesure qu'on va rajouter des petits bruitages, ça va le faire. Pareil pour les craquements d'os que j'avais fait sur le premier truc, je vais mettre des craquements. Pareil, peut-être quand il va lever les sourcils, vu que c'est un squelette, chaque mouvement qu'il va faire, je vais faire des petits craquements. Je l'avais fait en fait en craquant les doigts comme ça. et on va faire pareil. J'avais fait plusieurs enregistrements de craquements au même endroit pour que ça soit un petit peu plus aléatoire. C'est compliqué, aujourd'hui j'arrive pas à me craquer les doigts. Ok, je pense que ça va être bon. Juste 3 comme ça là. Je vais les mettre dans un groupe. Que je vais appeler craquement. Et juste déjà là, et je vais l'appeler ballon gonflement pour du coup les yeux qui gonflent. Et après je ferai un éclatement, mais va falloir baisser votre son peut-être, je sais pas. Moi en tout cas je vais devoir régler le micro, donc j'en ferai plusieurs je pense. Parce que pour la prise de l'éclatement, faut pas que le micro il sature, donc faut que je le mette assez bas en volume. Et à la fin je ferai les pièces de monnaie. Oh, ça va être dur. Ça va pas comme son. Ça va être très dur. Au pire, je vais pas le faire en rythme, je vais essayer de le faire à part. Je vais le mettre en solo. Ok, je vais faire comme ça et je vais essayer de l'accélérer. Je vais prendre une prise qui est à peu près pas mal. Pardon. Je vais le mettre en solo. Je vais essayer de l'accélérer. Ah oui, faut que je la route dans le bon truc. Je vais essayer de prendre celle-là, là. Elle m'a l'air pas mal. Il faut qu'elle soit assez longue quand même. Je vais la mettre au bon moment. C'est-à-dire au début du gonflement, vraiment au tout début. Donc ça va être vraiment... Je vais juste l'accélérer à la fin du gonflement qui est ici. Donc ça va être très rapide. Hein. Et ça marche bien. Je reviens tout de suite, en tout cas. Dans 2 minutes, je vais chercher juste un truc pour faire l'éclatement du coup. Et du coup, c'est bon, j'ai ce qu'il faut. C'est parti. Bon, va falloir que le premier, ça va être un essai, ça va être juste le réglage du préampli du coup. J'allais l'exploser sans faire enregistrer, tu sais. Voilà. Et ce qui est trop marrant, c'est que mon père, hier, il cherchait des ballons pour réparer un truc. Je sais pas pourquoi. Mais il voulait réparer un truc avec
voilà, la matière d'un ballon de baudruche, quoi. Il cherchait ça. Du coup, bah ça tombe bien. Le 4e enregistrement. On va tous les faire, hein, parce que on les a pas achetés pour rien. Voilà, ça va être là. Hein. On va voir si ça le fait. Et là, je les ai écoutés un par un déjà, voir comment ils sonnent. Ok, c'est pourri. Là, ça sature trop. Là, c'est un peu mieux déjà. Vous voyez, là, j'ai enregistré un ballon qui éclate, vraiment, c'est pourri. Parce que il sature, du coup, il n'y a aucune définition, aucune dynamique, rien. Et donc, ouais, du coup, le son là, il a aucune définition, on dirait juste que j'ai claqué dans les mains. Hein, parce que le micro a saturé. Déjà là, on entend, c'est subtil, mais on entend un petit peu plus de... Voilà, un éclatement de ballon, quoi. Mais c'est toujours pas ça. Là, on entend en gros, la matière se déchirer. Un peu plus. Là, c'est un peu mieux. C'est pas ouf non plus. Et là, il est pas mal. C'est pour ça que j'ai fait vraiment... Fallait vraiment faire plusieurs enregistrements. Et du coup, peut-être que tout ça assemblé va nous donner un éclatement assez bien défini. C'est ça le délire en fait. Donc on va essayer de voir ce que ça donne ensemble. Je vais faire juste un escalier comme ça. Là, ça va être vraiment pour donner relever un petit peu l'attaque, comme si je faisais de la compression parallèle. Et plus ça va, en fait, moi je vais mettre d'attaque, mais c'est vraiment le déchirement. Après, quand on va le traiter et tout, peut-être qu'on va réussir à relever ce que je suis en train d'entendre en le compressant. On va voir. Donc là, je fais déjà du cas par cas avant de continuer pour qu'on ait quand même un bel éclatement, parce que là, c'est pas ouf pour l'instant. Pour relever justement, enlever de l'attaque, je mets l'attaque au plus rapide pour lui enlever l'attaque du coup de ce son. Parce que en fait l'attaque est trop forte et le sustain du son, du coup ce qui va donner vraiment la définition, qui va nous donner l'impression que voilà, c'est un éclatement de ballon et pas je claque dans les mains. C'est ça qu'on va venir rechercher en compressant. Et voilà, là déjà, on a déjà... Là, j'entends déjà une différence. Voilà, celui-là, je veux qu'il soit plus gras que clair, quoi. Qu'il ait un peu plus de grave, quoi. Pour venir chercher de la viande, pour qu'on sente bien que c'est un ballon, en fait. Qu'il soit plus proche de nous aussi. Comme s'il était vraiment dans la pièce, quoi. Là, je viens pas booster. Je viens juste couper. Après, vous voyez, si j'enlève trop de haute, en vrai, on perd l'aspect caoutchouteux, je trouve. Donc, je vais juste comme ça, je trouve c'est bien. Et je viens de l'enrichir ici, avec un peu d'attaque. Mais surtout, je veux mettre beaucoup de gras. Donc, le 220. Voilà. On va essayer comme ça, déjà. On va mettre les autres avec. Peut-être juste, je vais descendre le pitch de ce truc là. Ouais, on va le détune, voilà. On va juste détune ici. Alors attends. Si je mets 50%. Ok. Je vais le mettre full weight. Ouais. Ça donne un peu plus de définition. Je vais le mettre juste sur cela. Tu vois ? Ça fait de plus en plus ballon, donc on va chercher vraiment à faire une explosion de ballon, hein, mais ça va être dur, hein, parce que justement, enregistrer ce type de truc, il fallait peut-être plutôt capter l'espace. Après, c'est pour ça que j'aurais peut-être dû acheter 100 ballons, je sais pas, et faire 100 prises. Et donc du coup, voilà, tester plusieurs enregistrements, c'est vraiment l'enregistrement qui va faire que ça va être de meilleure qualité. Mais là, on est... Voilà, peut-être que j'ai pas capté à cette pièce. Ce qui fait que on n'a pas assez l'impression que c'est un ballon, quoi. J'ai essayé de mettre une tonique dans les basses pour voir. Ouais, c'est vraiment ça qui manque. Là, j'ai un peu trop fort. Là, je suis pas mal, là. Là-dedans. Et en plus, peut-être mettre encore un autre. Peut-être pas qui produit une tonique, mais juste qui rajoute un peu de sub.
Voilà, ça. Ah, là j'ai un son. Après, tout seul, il y a beaucoup de bruit de fond là. Peut-être que je peux l'enlever avec un denoise de RX7. Ça marche très bien ça. C'est vraiment très bien ça. Voilà, là, il est pas mal l'enregistrement. Les craquements du coup. Juste, je vais les retravailler maintenant. Et comme ça, là, on va pouvoir se dire, est-ce qu'on peut rajouter des trucs, genre les petits frottements de ballon à quand les mettre, et peut-être les pièces, genre déjà. Donc ça, on va le mettre un peu plus fort encore. Il y a beaucoup de noise. Donc là, c'est pareil. On va essayer d'enlever le noise. Ça, c'est mon ordi, bien sûr, qui tourne, parce qu'il fait tourner le stream, il fait tourner le Cubase, il fait tourner énormément de trucs là en même temps. Donc, ventilo, il fait vraiment pas beaucoup de bruit, mais assez de bruit pour faire ce noise là. Surtout qu'on vient juste enregistrer des craquements d'articulation. Ce qui fait que bah forcément, c'est pas fort en volume. Donc il va falloir mettre très fort le préampli, très fort, un peu tout quoi. Même beaucoup le compresser, etc. Donc forcément, on va capter tout le noise quoi. Régler de base. C'est pas assez... ça réduit pas assez. Le threshold, il vient venir prendre le seuil de à quand il enlève le bruit de fond. Et la réduction, bah, à quelle intensité il va la réduire. Alors voilà, je peux enlever tout le souffle là. De toute façon. Ça, on va l'atténuer. Venir remonter le reste. Parce qu'on veut chercher un petit peu de ces fréquences-là. Mais pas trop de celle-ci. Dans le 500 Hz. Donc hop, je viens baisser juste ça. Ouais, parce que voilà, ça fait un peu ça. Genre juste ça, ça va suffire, je pense, comme EQ. Voilà, là on a envie de se craquer le cou là. Donc c'est bon, c'est ce qu'on cherche. Et là je viens juste amplifier, voilà, les craquements ils sont là. Mais très légèrement, je veux pas trop de noise, donc juste ça va suffire. Voilà, ça hop, vient juste un tout petit peu plus craquer. Et après, dernier petit truc, hop, on peut encore venir chercher la couleur osseuse là, peut-être avec ça. Avec ça aussi là. Après peut-être que je mettrai juste une reverb de room pour l'ensemble des trucs, mais ça je le ferai à la fin. Déjà on va juste essayer de synchroniser tout ça. Là je pense que c'est synchro. Voilà. Donc du coup j'ai ramené aussi des instruments à percussion, tout ça. Je vais mettre plusieurs pistes comme ça pour faire un effet de quantité. Ça. Et de ça. Pour faire un peu diverses sonorités de monnaie quoi. Je vais le faire dans ce petit pot aussi. Et aussi dans un gant, peut-être. Dans mon gant pour dessiner là. Je vais essayer, ou je sais pas, dans un... Ou peut-être dans le chiffon là-bas. Et voilà, je vais faire plusieurs prises en tout cas comme ça, et je vais essayer de les mettre ensemble. Et en fait, après faire un effet de quantité. Alors, en fait, ça fait un petit bruit de clochette ça. Donc c'est pas mal. J'ai un fou partout. Ça fera la petite clochette en fait du coup. Après, je vais essayer dans le tissu. Ah, c'est pas mal comme ça. Là, en le tapant en dessous, je vais me mettre un petit peu plus comme ça. Et je vais essayer encore 2 autres sons. Et après, je vous fais écouter ce que ça donne. Ça sera plus avec les pièces, ça sera avec les 2 instruments de percussion que j'ai ramenés. Alors, en secouant très légèrement.
Là, je vais essayer... Oh, je vais en faire 2 autres. Même peut-être 3 autres, comme ça. Et un autre encore. Pour faire un effet... L'effet de genre machine à sous là que je voulais faire. J'ai une idée. Ok, encore un. Ok, j'en ai fait plusieurs différents. Et encore un autre. Et un dernier que je vais essayer de faire. Non, le dernier, laisse tomber. J'arriverai pas à faire ce que je voulais faire. Les premiers, c'est plus intéressant pour faire l'effet mécanique de la machine à sous. Maintenant, je vais vous expliquer mes idées. En gros, les pièces de monnaie, bah ça va faire les pièces de monnaie, quoi. Là, avec, en gros, l'impact de la cloche. Là. Pareil, pièce de monnaie. Encore un petit truc qui va faire pièce de monnaie. On va prendre un des sons qu'on a enregistré. Donc voilà, une petite partie. Je sais pas quelle prise, voilà, dans la prise. Voilà, peut-être celui-ci, peut-être celui-ci. Je vais voir celui que je préfère à chaque fois. Et ça va être, voilà, pour la fin du son. Voilà, pour faire genre, hop, il y a des pierres précieuses, quoi, ou des trucs comme ça. Ça, c'est pour le mécanisme de la machine à sous, le début. Genre un truc comme ça. Par exemple, à la fin, voilà, j'ai fait des trucs. Et peut-être que je lirai un son un peu plus. Voilà, comme ça, peut-être ça. Celui-là, j'aime bien celui-là. Et un comme ça ici. Et en fait, c'est pour ça que j'ai fait 3 pistes pour assembler 3 sons différents qui vont avoir des bruits mécaniques différents. Après, il faut les mettre au bon moment, du coup. Du coup, là, je vais passer à l'étape de, genre, je vais équilibrer le son, parce que là, voilà, il y a peut-être des trucs qui doivent être plus ou moins forts. On n'entend pas tout bien, etc. Là, les monnaies, là, je vais les faire par plusieurs groupes. On va les regrouper. Je vais mettre un chiffre. Voilà, genre là, je vais mettre 100 chiffres, là, par exemple. Je vais mettre A, B, C, D. Je pense que ceux-là, ils sont ensemble, je suis pas sûr. Après. Ça, c'est les pièces qui tombent. Donc ça, c'est toutes les pièces qui tombent. Donc ça, je vais mettre monnaie 4, 4A, on s'en fout. Ça, c'est juste pour organiser quand je vais devoir, du coup, les assembler, quoi. Et tout ça, pareil, je vais mettre dans un groupe. Et ça va bien servir, en fait, ça va éviter de mettre trop de compresseurs, enfin de faire ça un par un, quoi. Sinon on met 4 ans. Donc là on a bien séparé nos trucs. Ça nous a économisé ici 1, 2, 3, 4 pistes et 2 ici, en gros. Et en plus on est un peu plus organisé dans nos pistes. La voix squelette qui est tout seul. Là je pense qu'on a à peu près tout. On pourrait faire quoi? Bah, l'idée de frotter un petit peu le ballon, mais alors où le mettre dans le truc, je vois pas. Ah si, quand il gonfle en fait, pour avoir en plus l'effet de tension. Ça c'est bien. Je vais l'appeler Queenman et on va enregistrer. Et à la fin j'avais envie de rajouter un petit... et on va en mettre peut-être 3 qu'on regroupera ensemble. Vu que j'en aurai 3, j'ai l'impression vraiment qu'il y a plusieurs endroits sur le ballon qui s'étirent. Du coup, hop, ça fera un effet de masse encore une fois. C'est pour ça que je fais plusieurs pistes. J'ai fait un truc un peu différent là. Et un dernier. Les pauvres, désolé. Voilà. Donc on les met là.
là, bim, au-dessus, c'est bien. Je les ai mis tous au même niveau. Pour l'instant, ça nous donne ça. Après, du coup, on va se placer au bon moment. Pour ça, on va reprendre notre vidéo. Et ça va être pendant le gonflement, tout simplement. Donc on va à peu près l'aligner. Et là, on voit bien que ces effets sonores-là sont beaucoup trop longs. Donc du coup, ce qu'on peut faire, c'est par exemple, hop, on se cale au début, on cale à la fin. Je peux faire ça juste comme ça au feeling déjà. Ça va dégrossir le truc. Et après, je peux optimiser au cas par cas. Je peux peut-être en ralentir certains, c'est pas grave s'ils dépassent un peu, suivant de comment ça va sonner. Déjà, on normalise. Là, ça va pas du tout. On dirait qu'il y a ça un peu plutôt. Hein. Donc je vais le ralentir un peu, déjà. Et un peu aléatoirement. Après, je vais peut-être les décaler. Je vais encore un peu le ralentir. Partie 2. Ah là, c'est mieux déjà. Si on met les deux en même temps. Voilà, ça nous a fait vraiment un effet de masse. Qu'est-ce que ça donne ensemble avec tout le reste? Alors, le gonflement est beaucoup plus fort que les étirements, bien sûr. Donc du coup, c'est ça là on va passer après. Vous voyez, là on entend beaucoup de basses et on n'entend pas assez les hautes fréquences en fait. Et du coup, il ressort pas, on a l'impression que c'est juste un carton qu'on bouge. Et c'est ça, lors du mix qu'on va venir chercher, c'est que bah là on comprend pas que c'est un étirement, vous voyez. Donc pour l'instant, en contexte, ça sonne pas bien, mais comme en solo, il nous plaît notre truc. Pour faire ce que je vous disais tout à l'heure, vous voyez, bah là on a combien de pistes, c'est le bordel. Voilà, vous voyez là, il y a un symbole là qui veut dire groupe. Comment je les ai nommés? J'ai mis étirement pour le groupe et A, B, C pour les éléments distincts. Étirement 2 pour le groupe numéro 2 et ABC pour les éléments distincts. C'est pour ça que je les ai nommés comme ça c'est plus facile à repérer. Et là on voit bien que c'est un groupe, deux groupes, trois groupes. Et en fait voilà, ça va venir nettoyer mes pistes déjà sur ma table. Et bah finalement mettre ça sur une page et c'est beaucoup plus clean, plus clair, plus facile à faire. Après ce qu'on peut faire aussi, mettre de la couleur en rouge. Ça on va la mettre en orange. Hop, turquoise. On va faire déjà une petite balance des volumes. Je veux quand même que le bruitage il soit bien par-dessus la musique. Un tout petit peu plus fort le gonflement. Celle-là, je vais le mettre assez fort, le premier monnaie, pour avoir la cloche. Le deuxième, il vient juste soutenir le premier. Je vais enlever la musique pour pas devenir fou. Celui-là, beaucoup plus fort. Ah, il est bien comme ça celui-là. Celui-ci, je sais plus c'est quoi. Ok. Et pour la voix, je vais mettre le total. Et du coup, là, avec la musique. Je vais venir enlever un peu d'informations là. Voilà. Voilà, c'est mieux déjà.
Et vous voyez là, en fait, je le fais, les 3 sont en même temps en fait. Et je le fais par groupe. Et on a l'impression que c'est qu'un son. Là, je suis sur un compresseur. Je viens de le compresser un peu. Je vais ralentir l'attaque. C'est le temps que j'entende, voilà, des petits craquements, quoi. Et là, je vais le mettre avec le reste, du coup. Déjà, je vais le balancer en volume avec le reste. Du coup, je vais augmenter le 4000. Je vais lui donner un peu plus, voilà, vous avez entendu, plus de présence. Vous l'entendez plus là. Nous on veut, voilà, ce côté sourd dans ce son là. Et peut-être les deux reliés ensemble, ça fera bien. Vous voyez l'autre? Maintenant il sonne plus du tout pareil, mais en contexte, ça le fait quoi. Du coup, si j'avais pas les étirements, ça ferait ça. Hein. Simplement. Donc là, ça rajoute vraiment quelque chose. Du coup, vraiment de la consistance du coup aux yeux qui gonflent. Vraiment, en plus du gonflement. Bien, il y a un truc, un compresseur que j'aime bien, c'est celui-là pour les instruments percussif, enfin pour me mettre sur la batterie, et beaucoup de monde l'utilise pour la batterie en tout cas. Voilà, pour lui ramener un petit peu d'attaque. Alors j'avais mis un limiteur, est-ce que c'est bien saturé? Je vous le mets sans le bruitage. Du coup, au début, on était là. J'étais pas sûr de la musique, hein. Voilà. Juste avec la musique, c'est pas ouf, quoi. Et là, c'est stylé. Et voilà. Ce qui termine notre première session de bruitage sur la première anime. Et du coup, maintenant, on va l'exporter tout simplement